masa penpen in ah, tukum 2012, Thalmual Innkuan Malaysia kumcin khawmpi kipan ta hi. Tu-in ah kipat nadingin ah, Pa Kap Thang, thungetna tawh apna, hun apna neihsak dingin ah zahtakna lianpi tawh a sam hi pah ni. Hei, Thalmual tate dam na maw? Dam mahmah ngei, hun apna nei pah ni leh. Halleluiah, hong it hong nei vanglian Pa Pasian. Topa, tuni January kha 24 ni, Thalmual kumcin khawmpi Topa, na tate hun hoih hun pha zang thei dingin nong kaihkhop manin na tungah lungdamna lianpi kong ko masa uh hi. Halleluiah, Topa, nangma kepna, nangma ompihna tawh kum khat khit kum khat Topa na tate nuntakna nangmah in hong kem toto a, tuni ciang Topa launa lianna patau dipkuatna hih Malaysia mun hi mah taleh, hih ci bangin Topa Pasian na tate cidam takin hih lai mun nong puak manin lungdamna lianpi kong ko masa uh hi. Lungdam ung Topa, tuni in na tate, aw Topa Pasian aw, kote ka ki-it semsemna uh nangman thupha ka ngahna uh suaksak inla, na tate in Topa Pasian aw, tuni in aw ka vai ding khempeuh, lasaknate kipat vai neihna khempeuh ah Topa, nangman a patna pan a laizang a tawpna dongah nuamtakin bangmah buaina om loin nong zawhpih ding uh in, Jesu Khazih khut kuang muan nuai sung a pi ding uh te ngen ung Pa Pasian aw. Amen.